Sabaanız hayırlı olsun, saygılı seyircilär. Gagauziya radio televizionu efirdä. Programa Eni gün hem bän, Natalya Jelezova, herkezi selämneerim. Programamızı sizinnän birliktä başlêêrız. Mutlu, aydınlık, meraklı dünnedä biz ikimiz herzaman bir erdä. Büüyeriz gözäl, sevgili ayledä. Geçer küçüklüümüz sevinirliktä. Kardaş, kızkardaş, kaavi bir kuvet. İki kol, iki kanat, ikimizä bir kısmet. Sän, o bän, bän, o sän. İki umut, iki derä, iki dost, iki dalga. Bän, o sän, sän, o bän. Aramızda küsülär, kaybeler, acılar birliktä hep pay ediler. Kolay ikimiz davaları çözeriz, tutunup kol kola yolcaazda biz gideriz. Kardaş, kızkardaş, kaavi bir kuvet. İki kol, iki kanat, ikimizä bir kısmet. Sän, o bän, bän, o sän. İki umut, iki derä, iki dost, iki dalga. Bän, o sän, sän, o bän. Uzun ömür Allah bizä kol versin, sevda aramızda hep yaşasın. Tatlı duygu bizdä hiç sönmesin, kan kardaşlık hep yürüsün. Kardaş, kızkardaş, kaavi bir kuvet. İki kol, iki kanat, ikimizä bir kısmet. Sän, o bän, bän, o sän. İki umut, iki derä, iki dost, iki dalga. Bän, o sän, sän, o bän, sän, o bän, bän, o sän. İki umut, iki derä, iki dost, iki dalga. Bän, o sän, sän, o bän. Sän hem bän, gözäl bir türkü açtı programamızı. Gözäl bir konuşmamız, saygılı seyircilär, büün olacek. İki yıldızçık, iki talantlı uşak, iki guguşçuk bizä büün Çeşmäküüyündän geldilär. Tanıştırêrım sizi onnarlan. Studiyamızda Vladimir Momça, Tatyana Momça, kardaşlan kızkardaş, hem dä, elbetki, anası Valentina Momça. Sabaanız hayırlı olsun. Nasılsınız, dostlarımız? Sabaa hayır olsun. Sabaa hayır olsun. Nasılsınız? İslää. İslää. İslää, ne yapêrsınız? Nasıl dinnenmäk zamannarını geçirersiniz? Biz bazen oynêêrız top. Topa. Çıkarız dışarı. Dışarı oynêêrız voleybol, futbol. Biçikletada çekineriz. Annaşêrsınız, ölä mi? Gerçektän ölä gözäl, nasıl kliptä mi annaşêrsınız, ya da birazçık olêr ölä dartışmaklar? Vova, nasıl? Dostluk var mı aranızda? Var. Var. Dostluk var. Nasıl annaşêrsınız? Biz annaşêrız pek islää, oynêêrız, okuyêrız, türkü çalêrız, oynêêrız. Siz gerçektän bir erdä hem oynêêrsınız, hem türkü çalêrsınız, hem muzıka okuluna gidersiniz, hem dä okula gidersiniz. Nasıl başarılar bu yıl? Nasıl bitirdiniz okulu hem dä muzıka okulunu? Kim söleyecek? Bän. Bän. Hadi olsun, Tatyana, ölä mi? Nasıl bitirdin okulu bu yıl? Bän bitirdim okulu pek ii. Kablederim i nota. Bän severim gagauz dili. Açan bana üüredici deer evä okumaa, bän okuyêrım. Açan yazmaa, bän yazêrım. Aha, sesleersin. Sesleerim. Ölä mi? Muzıka okulunda angı instrumenttä sän oynêêrsın, üürenersin? Fortepiano. Fortepiano. Da. Evdä dä var mı fortepiano? Var. Avşamnen gündüz toplanêrsınız mı bir erdä? Sän şindi bir şeylär çalêrsın ya da sade üürenersin yavaş? Birazcık. Üürenersin. Birazcık. Seversin mi onu? Severim. Seversin. İslää. Vova, bilerim, zanaatlanêr neylän? Akkordeonnan. Akkordeonnan. Ölä mi? Nesoy klası bitirdin? İkinci klası bitirdim, üçüncüyä geçerim. Nasıl olêr? Beenersin? Beenerim. Pek beenerim, zanaatlanêrım. İsteerim oynamaa. Kendimi türkümü oynêêrım. Üürenersin kendi türkülerini dä birazcık çalmaa da, ya da ileriyä dooru üürenecän da kendi türkülerini dä hem yazacan, hem dä oynayacan akkordeonda, ölä? Oynêêr, oynêêr. Kendi alêr akkordeonu elinä. Al be, Kostik, havalı o türküsünü kendisi başladı. Refrenini oynêêr. Födor Gaydarcıya yolladık, bizim kompozitora. O da çok sevindi, dedi, başlêêr saydı kendi türkülerini diil sadecä çalmaa, ama instrumenttä dä oynamaa. Ona taa bir basamak yukarı olacek. Neçinki ani o işider, notalardan dooru vokal uurunda sesini koyabilir. O bizä ölä dä bir verdiydi bir nasaat, ani Valä, ko alsın instrumenti, ko olsun instrumentlän, nicä bän, sän, yakın. Beensin onu, sevsin onu, elindän hiç brakmasın. Sesleer, oynêêr, sanêrım, ani ileri dooru çıkaracek bir şeylär başa. Sanêrım, inanêrım, bilerim. Ana olarak, boba olarak sevinersiniz uşaklarınıza. Gerçektän uşaklar talantlı, hem dä bilerim, ani okulda da gözäl, islää üürenerlär, sizi sevindirerlär. Sevindirerlär, evdä maaleyä hem däduya da, ölä mi? Däduylan da paylaşêrsınız mı kendi talantlarınızlan? Bir garmoniya alêrsın, bir gözäl hava oynêrsın maaledä, dädu da, babu da seslesin. Oynêêrım. Var mı ölä? Ölä yortularda sevindirersin. Bilerim, ani dädu da beener oynamaa. Dädunun nasıl adı? Kolenka. Nasıl? Kol dädusu. Kol dädusu. Kol dädusu. Babuşka? Sveta mali. Oy, Lena mali. Lena mali. O da sizä hep... Kolä dädusuna, Lena malisinä biz bir ayledä, bir erdä yaşêêrız. Benim anam hem dä bobam, dädusu, malisi, Sveta hem dä Jenya. O üzdän dä o biraz dolaştı. Neçin lafederim malilär için, mali için hem dädu için? Çünkü bilerim, ani onnar da herzaman sizä yardımcı olêrlar. Hem kliplarda çekimneri yapmaa, hem dä lafetmää evdä. Evdä lafedersiniz mi gagauzça? Lafedersiniz. Lafedersiniz. Malilän hem däduylan lafedersiniz gagauzça, ölä mi? Lafedersiniz. Gözäl. Ölä dä olsun, ölä dä ileriyä dooru da biläsiniz ana dilinizi islää, türkülerinizi dä gözäl çalasınız. Bilerim, Vova hem türkü çalêr, hem oynêêr Tatyanaylan bir erdä, hem dä instrumentlär dä var. Bütün bir orkestra evdä var. Ölä mi? Var. Ölä var. İslää, musaafirlär gelerlär. Dädu, mani, Vova, hadi bizä bir şeylär oynayacan mı? Çıkêr, şennendirer, alkışlar kazanêr, biraz girgin kendisini duyêr. Elbetki. Elbetki. Açan var ne göstermää, ozaman göstereriz. Ölä mi? İleriyä dooru da taa ii olacek, çünkü ne kadar taa çok üürenecek uşaklar, o kadar taa çok gözäl bilgilär olaceklar. Hem dä kendinizi gözäl göstereceniz hem evdä, hem dä yortularda, sţenalarda, nasıl da şindiyä kadar. Diil çoktan çıktı üzä bir gözäl klip. İsteerim bu klip için biraz lafedelim. Türkünün adı "Uyan, Gagauziya". "Gagauziya, uyan". Bu türkü, bu lafları çok beendim, çok yattı üreemä. Yazdı bu lafları Galina Danacı. Kompozitor bizim, bir kompozitor Födor Gaydarcı. Biz onnarı çok severiz, çok teşekkür ederiz onnarı. Saa olsunnar, ani onnar var. Pay alêrlar bizim yaşamamızda. Büük pay, önemli bir pay. "Gagauziya, uyan", bu o kadar bir gözäl türkü oldu, o kadar onu sevdik, onu sevdi uşaklar. Çabuk üürendi, çabuk çaldı. Her gün onnar var nasıl o türküyü koşsunnar, çalsınnar, oynasınnar. Yani çok, çok yattı, yattı cannarına. İsteerim birazcık Vova sölesin, Gagauziya uyan. O türkünün birkaç lafları için, ne kadar ona önemli, hem ne kadar ona beenildi, hem dä cannarına onnarın yakıştı, yakıştı, yattı cannarına, ani onnar her gün deerlär: "Mamu, Gagauziya uyan." Uyansın Gagauziya. Türküyü çalêrım bän. Bilmeerim, bölä hoşlarına geldi. Tanya, hadi çalalım. Tanya, sän çalmêêrsan, bän yalnız çalacam. Tölä bir şeylär evdä. Ama taa çok ikisi. Nereyi Vova kaçêr, Tanya orada. Neredä Tanya, orada Vova. Onnar kimärsi olêr, akordeonu aldı elinä. Tanya gitmeer akordeonu, becermeer oynamaa onda. Deerim, senin var kendi instrumentin. Yok, mamu, bän dä isteerim, nicä Vova oynêêr, bän dä Vovan. Vova brakêr ki evdä akordeonunu, gider fortepiano, bu da ardından kaçêr. Kimärsi olêr ikisi, birisi bir tarafta, birisi bir tarafta. Aha, ikisi dä oynêêr. Yani bölä şaka-şaka, ona kendileri annamêêrlar, ama şakadan-şakadan bölä üürenerlär biri-birindän, da. Gözäl. Vova, o zaman türkü için isteerim seni sorayım. Nasıl sana yakıştı bu türkü? Nasıl beendin? Bu laflar sana ne kadar önemli? Bän pek sevindim, ani çıktı bu klip. Biz çocuklarlan oynadık toplan, eşecik, çekindik taa ligadan. Orada var laflar, angılar bän pek beendim. Bän büüyerim, bän gülerim, bän gezerim, bän severim. Gerçektän gözäl. Ko ölä dä olsun, ölä dä hem büüyäsin, hem sevinäsin, hem dä sevdiräsin kendi talantınnan ki, ani varsın bu dünnedä. Hem ananı, babanı, hem dä bizi dä. Çünkü biz dä mayıl olêrız sizin talantlarınıza, sizin türkülerinizä. Türkü oldu, yazıldı. Türkü oldu, yazıldı, klip dä çıktı başa, klip çıktı. Saa olsun kultura genel bakanının öndercisi hem onun komandası, angıları geldilär, pay aldılar bu çıkımda. Söleyecäm bir, ani hepsimiz şaştık, uşaklar hiç bilmeerlär bu ilerki oyunnarı. Çelecek, aşacak, eşecik. Onnar o kadar o günü, ne bileyim, o kadar emoţiya vardı onnarda. Bunu nasıl var, nasıl oynamaa? Sora açan gösterildi, onnar o kadar havezlän başladılar bu işleri yapmaa. Sora buluştuk, ona yardımcı oldu uşaklar, Yıldızlar oyun ansamblisindän katıldılar, pay aldılar. Da oldu sora, açan bizdä repetiţiya Vulkaneştä. Hepsi analar, kim, hepsi analar gelämedilär. İki-üç ana sadecä vardı uşaklarlan. Hepsi deerlär: "Valä, ne yaptınız siz orada?" O kadar onnar geldilär, annadêrlar, annadêrlar. Biz bunu yaptık, biz onu yaptık. Çok gözäl vakıt geçirmişlär, meraklı geçirmişlär. Sevindik. İlkin dedim, ani o kadar ölä içim sansın dalgalandı, dedim, olacek mı bir şey? Ama sonunda annadım, ani çok gözäl geçti. Emoţiya uşaklar çok kazandı, kabletti. İlkindän biraz sıkıldılar. Herkezi kameranın önünä çıkamaz. Herkezi söledii işi hemen yapmaz. Ama uşaklar toplandılar, saa olsunnar. Sanêrım, ani sonuçta oldu gözäl bir klip. Saa olsun herkezi, kim pay aldı, kim yardımcı oldu. Elbetki, anama, bobama da, analarıma, bobalarıma saa ol isteerim demää, çünkü, ani kendi anam emek tarafından yardımcı oldu. bobalarımız arabaylan bunu lääzım getirmää, bunu lääzım... Bir büük komanda kuruldu, bir büük komanda kuruldu. Sonuçta da sanêrım, ani gözäl oldu. Vova şindi pek bölä emoţional olarak annatmêêr, ama çok-çok kaldı onnarın içlerindä, bölä akıllarında gözäl yapımnar, sanêrım, ani tutaceklar akıllarında. İleri dooru da taa çok bölä işlär çıksın başa. Uşaklar görsünnär, ani var oyunnar, var gözäl işlär, ani diil lääzım sadecä evdä oturmaa, kapanıp da alıp telefonu elinä. Ama çıkmaa, teneke sanêrım, ani herbir iş bulunur. İstedii zaman uşak oynamaa, toplanıp maaledä. Şindi bän onnara brakêrım bu işi yapmaa. Onnar çıkêrlar her avşam, şindi hepsicii, vnukalar geldilär manilerinä, dädularına. Onnar toplanêrlar, oynêêrlar. Bir dä bilersiniz mi, birazcık ayırılacam temadan. Pek isteerim ileri biz, şindi uşak çok oldu yazın. Pek isteerim, bizim akrannarımız, taa büüklär sanêrım, ani yapmayaceklar. Ama bizim akrannarımız, biz ileri yapardık konţertlär, KVN oynardık, toplanırdık maalä-maalä da gösterirdik büük insannara. Biz onnarı birazcık te bu iştän ayırdardık, ani, a gelin büün daadardık, çıkarırdık, kiyatçıkta yazardık, ani te bu saatta büün burada olacek bölä bir iş. Oluş. Bölä işleri, bilersiniz mi, lääzım, bencä lääzım uyandırmaa. Lääzım uyandırmaa. Ko uşaklar bilsinnär, ani lääzım işlemää komandada, lääzım biri-birinä olmaa arka, davaları bir erdä çözmää. Bölä bir şey, sanêrım, ani uşaklara biz lääzım baalayalım küçüktän. Da duysunnar, ani, duysunnar kendi küçüklüünü. Duysunnar, ani var nicä bölä oynamaa, var nicä te bölä oynamaa. A bän kendim çıkaracam bölä bir oyun. Hem dä dostlarını da çaarmaa, da birliktä göstermää gözäl konţert. Onun için lääzım bölä işlär. Bölä işlär lääzım, hem dä olursa herbir iş gagauz dilindä, uşaklar taa eni laflar, eni işlär, eni olaylar kendilerinä açıklayaceklar. Da taa önemli, taa baalanaceklar bizim bu dilimizä, bizim küçüklüümüzä, ne biz onnarı geçirdik. Adetlerimizi dä, elbetki, onnarı da sanêrım, ani çok işlär var, ama lääzım biraz, bilmeerim. Başlamaa kendimizdän. Vo, bän sana bir nasaatçık verecäm. Avşamnen al garmoniyi, çık sokaa, da çeket oynamaa. Bakalım, toplanmayacek mı komuşlar? Görecän, nasıl toplanacek komuşlar, dostlar. Kim dostlar becerer başka instrumentlerdä, kim gitara, kim doba, bir şeylär alaceklar. Görecän, nasıl geleceklär sana da, nasıl geleceklär, toplanaceklar senin dolayında. Avşamnen açan biraz hava serinner. Ama bilerim, ani oynamaa da bilersiniz, açan bir dä oyun olacek, ozaman mutlaka vakıdı taa da gözäl geçireceniz. Sanêrım. Bän dä isteerim ozaman teklif edeyim siiredicilerä, birliktä bakalım, nasıl oldu türkü, nasıl oldu klip, nasıl gözäl uşaklar halk oyunnarını oynêêrlar bu gözäl kliptä. Hadi bakalım. Şen sabaalän uyanêrım, uyanêrım, hepsinä seläm vererim, seläm vererim. Gün çizim ilinnensin, Gözäl bir klip oldu. Bän gerçektän sizi kutlêêrım. Kutlêêrım hepsimizi, ani Gagauziyada var taa bir gözäl klip, taa bir gözäl türkü öter. Vova, sän isteersin, sanêrım ki, dostlarını da şükür etmää, ölä, kim yardımcı sana oldu? Saa olun, dostlar, kim yardım etti çıkarmaa bu klipi. Ne yaptınız taa orada? Neyä taa üürendiniz orada o kliptä? Biz üürendik oynamaa eski oyunnarı. Biz kiyattan yaptık gemilär dä suya onnarı Kolverdiniz, ölä? Kolverdik suya. Pek sevindik. Tançka, sän dä sevindin mi? Sän nasıl, beendin mi bu klipi? Beendin mi bu türküyü? Nasıl oldu? O gözäl, şen. Biz kızlarlan orada çekindik begirdän, topladık çiçeklär, oynadık toplan, basketbol. Gözäl. Ama bütün günün içindä çektiniz bu klipi. Yoruldunuz mu? Zordu mu sizä? Nasıl oldu? Diil zor. Diil zor. Diil. Taa katılacanız mı? Taa çekeceniz mi klipleri? Yapaceniz mi taa? Da. Yapacez. Yapaceniz. Biz dä bekleeriz. İslää, gözäl. Bilersiniz, büük sevinmeliklän açan görerim sizi, Alis, büük yortularda, Gagauziyanın büük yortularında, taa da pek sevinerim. Taa da pek seviner bütün gagauz halkımız. Çünkü genä taa bir türkü eni öter, onu çalêr ya Vova, ya Tatyana, ya birliktä taa bir eni türkü ana dilimiz için yazmışsınız. Gözäl bir bizim yortumuza karşı, ana dilimiz yortumuza karşı. Bu türkü için dä isteerim lafedeyim. Nasıl o oldu, kim yazdı lafları, muzıkayı? Biz savaşêrız herbir yortu için, olsun türkülerimiz baalı yortulara. Yaklaştı yortu, ana dili yortusu. Dedik ki, olsun bir dä türkü ana dilinnän baalı. Gördüm gözäl sıralar Georgiy Topalda. Telefon açtım, sordum, izin verin bizä, çevirelim bu lafları, dirildelim onnarı da, koy ötsün bir gözäl bir türkü. Georgiy Topalın bu ikinci türküsü, laflar ikinci türküyä oldu. Neçinki ani ilk türkümüz Yıldızlar için var. Kolektivlerin adı Yıldızlar, onun ansamblisindä oynêêrlar. Yıldızlar adı ansamblinin yazmıştı 10 yıl öncä rahmetli Mihail Födoroviç. Bana deer: Valä, bän görerim, ani sän zanaatlanêrsın bu işlän, Vovan var türküleri, çalêr. Bendä var laflar. Yazsanız, yapsanız bu, durêr bendä o yaprak. Adam yazdı, ama durêr, oldu 10 yıl. Geldi sırası. Alacanız mı üstünüzä? Dedim, alacez, çıkaracez başa, türkü olacek türkü. O inanmadı ilkin. İki afta içindä bizä Födor Gaydarcı, saa olsun, yazdı muzıkayı. Bän yolladım Mihail Födoroviçä. O sesledi. Neçin ona yolladım? Deyni ki, ani o istedi, o türküyä uşaklar oynasınnar karşı. Da o taa ii bilirdi, ani burada bölä lääzım olsun, burada ölä, ani bän oraya karışmadım. Sora Födorlan onnarı telefonda konuştular onnar. Da karar verildi, ani hepsi dooru, bölä kalsın. Bölä kalsın. Da çıktı başa bizim o türkümüz. Oynêêrlar uşaklar o türküyä karşı. Mihail Födoroviç deerdi, bu olacek bizim vizitnıy kartoçkamız. Neredä biz gitmeyecez, konsertlerä, festivallerä, fark etmez. Bu bizim vizitnıy kartoçkamız, Yıldızlar. Bu ilk şiir, angısını biz çevirdik türküyä, yazılı Georgiy Topalın. Şindi bu ikinci, Ana dilim, çok beendim o lafları. Her-erdä yazılêr. Ana dili, ana dili. O kadar yattı üreemä, düşündüm, şiirleri okuyup, biz onnarı hemen unudêrız. Okudum, sän o kiyadı aldın bir tarafına. Tekrarlanacam, telefon açtım, lafettim. Valä, Valä dedi, alabilirsin lafları. Bakın, çıkırsa, hemen bana yollayın, bän isteerim işideyim, duyayım, nasıl oldu sonuçta türkü. Herbir avtor seviner, açan onun laflarına görä öter türkülär, çünkü o türkülär taa da gözäl işidilerlär bütün dünnedä. Sora o da beendi. Bölä oldu diişik bir şey. Födor bana deer, Valä, bir seslä, ama dedim, hadi biraz bir şey diişik yapalım. Tekrarlanmasınnar, muzıka pek tekrarlanmasın. O deer, bölä bir şey, bölä aar bir şey yapayım mı? Yolladı açan, dedim, deneyelim. Deneyelim bölä dä, ama bu bölä muzıkayı o hemen kaptı. Bän sanêrım, ani öteyä dooru. Ölä taa da girgin, olabilir, ani bu muzıkayı taa çok sevecek. Onun karakteri, onun tipinä görä, onun kalbinä görä, bilmeerim, nasıl dooru söleyim, ama ona bu muzıka taa çok yakıştı. Ona taa baalandı. Gözäl laflar, sanêrım, ani tema da uygun. Tema da uygun. Çaldı da o kendi yaşına, sanêrım, ani gözäl. Onun için dä te bölä dä taa bir türkümüz bizim. Bizim ansızdan türkülerimiz duur, söleyecäm bunu. Biz koymêêrız kendimizä niyet, ani bän yarın yazacam bunu, bizdä çıkacek. Biz savaşêrız yortulara karşı. Yazalım, sevindirelim. Yazalım, sevindirelim, te ölä. Şindi sadecä kalêr bizdä bir Hederlez. Yazma yazdık, ama taa başa çıkarmadık. Olacek. Onu da savaşêrız bölä bir şey, diişik bir şey yapmaa, ama Allahın yardımınnan, sanêrım, ani biz ilerledecez, genişledecez bizim repertuarımızı. Taa biraz kaavileşecez ses uurundan, instrument uurundan, bilmeerim, isteerim öteyä dooru, artist uurundan. Ne kadar taa çok çalışma lääzım, o kadar da taa gözäl. Her gün, bän onnara da deerim, her gün siz lääzım çalışasınız. Ana dili eni türkü çaldım Komratta, büük meydanında, açan bitirdim çalmaa, pek çok alkışlar vardı. Ana dilinen halk şanı, büük zenginnik onda saklı. Ana dili, halkın özü, dedelerin arif sözü. Bravo. Bu türkü gerçektän ilk kerä öttü büük meydanda, nicä dedi Vova. Bizim dä var çekimnerimiz. Bakalım, nasıl oldu. Siiredicilär dä görsünnär. Hadi bakalım. Ana dilinen halk şanı, büük zenginnik onda saklı. Ana dili, halkın özü, dedelerin arif sözü. Ana dilinen halk şanı, büük zenginnik onda saklı. Ana dili, halkın özü, dedelerin arif sözü. Genä kutlêêrım sizi, dostlarım. Genä deerim, ani gerçektän çok sevindim, ani eni türkü var. Vova, sanêrım ki, taman senin canına bu türkü, ölä gagauzluk gösterdin, ana dili sevgisini gösterdin, ölä mi? Ölä, bän pek sevindim bu türküyü, ana dili pek gözäl. Ölä dä olsun, ileriyä dooru. Ölä, ölä, dooru söledin. Acaba ana dili, görerim, ani yakın sizä. Dostlarınıza da isteerim ölä yakın olsun, nasıl sizä. Nasıl, ne söleyeceniz dostlarınıza, ani taa çok üürensinnär ana dilimizi, taa çok bilsinnär bizim adetlerimizi, bizim oyunnarımızı, ne söleyeceniz dostlarınıza? Söleyin. Bilsinnär mi dili, üürensinnär mi dili dä çıksınnar mı sţenaya sizin gibi? Oynasınnar, çalsınnar, bilsinnär ana dili, oynasınnar çok oyun, çalsınnar çok türkü. Okusunnar kiyat. Okusunnar kiyat. Utanmasınnar lafetmää gagauz dilindä, utanmasınnar kendi dilindän. Gözäl. Nasıl siz utanmêêrsınız ne lafetmää, ne türkü çalmaa, ne dä oynamaa. Bilerim, ani diil çoktan geldiniz Türkiyedän. Orayı da etiştiniz. İsteerim, annadasınız, nasıl geçti festival, festivalä katıldınız. Ne vardı orada, nelär gösterdiniz? Annadın, kiminnän tanıştınız, nasıl geçti? Hadi buyurun. Kim annadacek, kim başlayacek? Vova, hadi. Bän açan işittim, ani gidecäm Turţiyaya, pek sevindim. Beni kabletti bir aylä. Orada var ana, boba, iki çocuk. Ana Cansel, boba Mesut, büük çocuk Mert, küçük İt. Sorardı, biz her kerä iyärdik dondurma, onnar tanıştırdılar. Tanıştırdılar bizi çok dostlarlan. Bän festivaldä çaldım türküyü "Al bi kosti kavalı". Orada vardı taa çok uşak, angılar türkü çaldılar kendi dilindän, oynadılar oyun, zal kalabadı, festival geçti şen, meraklı, islää. Pek sevindim, ani gittim Turţiyaya. Gözäl. Yollêêrım selämnär Turţiyaya. İslää, gözäl. Orada ayledä acaba angı dildä lafettiniz? Türk dilindä lafettik. Onnar lafedärdilär türk dilindä, sän dä kendi gagauz dilindä, ana dilindä. Annardılar mı seni? Birazcık. Birazcık annardılar. Birazcık. Bän dä sevinerim, ani ölä oldu kolaylık da katıldın gözäl ayleyä, oradan da ölä dostluk baalandı, ölä mi? Pek baalandı. Pek. Telefon açêrsınız mı biri-birlerinizä? Var mı baalantı? Açêrız. Açêrsınız, lafedersiniz, yazışêrsınız, ölä mi? Yazışêrız. Sanêrım, ani büün sevindiricim, söleyecäm, ani biz büün sizdädik, yarın siiretsinnär. Bilersiniz mi, o kadar sıcak karşıladılar, o kadar, daalışarkan hepsimiz aalêêrız. Onnar aalêêrlar, biz aalêêrız. Vova deer, annatsana, nereyi giderdiniz siz okula? Biz gideriz, biz gidärdik okula. Orada benim çok dost var, angıları bän Dostlaştın. Dostlaştım. Onnar hepsi aaladı, kolvermärdilär seni, ölä mi? Da. Gözäl bir adet. Bakar mısınız, ani ölä kısa zamannarda uşaklar dostlaşêrlar da, o kadar da kaavileşer bizim dä dostluumuz, gagauzların hem türklerin. Türk dünnedä, elbetki, yaşêêrız, ondan da gözäl, ani bölä işlär var, bölä festivallär var. Hem dä onnar da bizi taa çok, ölä, ani taa kaavileştirerlär bizim baalantılarımızı. Çok sıcak kablederlär. Bakêrım, diil sade gagauzlar, herbir devlettän kim geldi. Bu oldu 24-cü türk, şindi söleyecäm dooru, 24-cü Türk dünnäsı çocuk söleni. 24-cü Türk dünnäsı çocuk söleni. Orada pay aldı Vova Ses festivalindä, konkursunda. İsteerim sölemää, ani o kadar sıcak kablederlär, o kadar ii davranêrlar, o kadar onnar bu baalantıyı dillerimizlän, o kadar onnar bunu üüsek severlär, hem dä çok üüsek onu, yok lafım, nicä sizä söleyim, ani o kadar sayêrlar. Bän bilmeerim, bizdä lääzım, bencä, biraz onnardan biraz alalım, ne yapalım, ani bu kadar. Onnar, türklär nasıl seviner sadecä, ani sän büün buradasın. Ani sän büün varsın, sän bizimnän, sän becerersin, sän yapêrsın, sendä olêr, sän dilini seversin. Küçük yaştan sän kardaşımsın. Bir dä dedin, sän kardaşım, da geldi şindi fikirimä bir iş. Bittiktän, hepsi açan çaldı da verdilär onnara diplom, hepsicinä verdilär medal. Koştular kendi türkülerini. Bän o türküyü öncä işitmiştim. Seftä işittim, taa ileri işitmediydim onu. Ama bir ne isteerim sölemää, onnar bölä gösteriyorlar. Şölä. Annamadım, bu ne. Sora bana, sora bir yaklaştı da, deerim, söleseniz. A onnar da çok sevindilär, ani Vova bölä yaptı. Da düştü, kamera çıkardı onu. Da oldu topluş, evä hazırlanırdı gitmää. Foto yaptılar. Saa olsunnar, herbir işi, imeesini dä, suyunu da, çayını da, yani ikram ettilär, çok gözäl kabul ettilär bizi, kabul ettilär. Şindi dä bekleeriz biz vakıdı avtobuslan evä çıkmaa. Da bän yaklaştım önderciyä dä sorêrım. Deerim, siz kusura bakmayın, bir soruşum var sizä. Nedän siz bölä yapêrsınız? O da dedi ki, bizim kurt, yani yabanı, şölä bir şey. Sora deerim, şindi bän annadım sizin bu jest. Dedim, ne yapêrlar, ne gösterirlär bu, o da onnarlan tekrar, onnarın ardından tekrarlêêr. Sora yolda türk türküsünü, türkçä türkü çalêr. Mama, biz üürendik orada. Bän üürendim bu türküyü. Yani gözäl bir iştir. O da oradan, şindi koş türkçä bir türkü. Sanêrım, ani sesleyip, yani unudur. Sevdi, sevdi. A bölä uşak arasında onnar görerlär, işiderlär, biri-birinnän, ne bileyim, onnar annadêrlar kendi işlerini. Öbürleri annadêrlar. Paylaşêrlar bilgilerinnän, paylaşêrlar kendi kulturasınnan. O giimneri, herkezin diişik-diişik, herkezin kendi, gösterer kendi kulturasını. Bitkidä, bilersiniz mi, o kadar bir pek gözäl bir toplantıydı, pek gözäl bir festival geçti. Saa olsun herkezi, kim hazırladı bu festivali, kim yardımcı oldu çıkmaa, pay almaa, aylelär, kim kabletti bizim uşaklarımızı nicä kendilerin, o pek bir, ölä bir iştir, ani herbir insan kabletmäz uşaan nicä kendisinin. Ama onnar, deerim, evä gelmää hepsicimiz aaladık. Ani o kadar duygulandık, o kadar, bän pek, pek mutluyum, ani düştülär ii ayleyä. Ani var bölä insannar, angıları sana arka olêrlar, sana yardımcı olêrlar. O kadar emoţiya, o kadar gözäl ilk kıpımnar kalacek bu uşakların akıllarında, diil sadecä onnarın, ama benim dä. Bölä işlerdän korkmaa diil lääzım, pay almaa lääzım her erdä. Önemli diil, festival mi o, konkurs mu o, akţiya mı o, sadecä kimisä gittin, kutladın mı? O, bölä işlerä lääzım katılmaa. O bir uşaa hem öncä uşaa verer ölä bir kuvet, o olêr taa çetin duyêr kendisini, düşüner, aha, bän büün bölä yaptım, bän yarın taa ii yapacam. Yani o olêr bölä bir basamak, basamak. Bän büün bir basamakta, bän yarın basêrsam taa bir basamak yukarı, ne olacek? Bişey olmaz, o onu da basêr. Bölä işleri biz lääzım uşaklarımızda güdelim. Hem dä lääzım uşaklara yardımcı olalım. Ani korkmaa diil lääzım. 2000, 3000 kişinin arasına çıkmaa sţenaya, korkmaa diil lääzım. Ama hodulanêrım, ani korkmêêr, çıkêr. Bän çıkmayaceydım, bän korkêrım. O bizä dä olêr örnek, ani diil lääzım korkmaa, burada bişey yok. Bän çıktım, bän kendimi gösterdim, bän çaldım. Bölä bişey, bilmeerim. Gözäl. Tatyana, sän dä mi gittin Turţiyaya? Da, bän dä gittim. Sän ne yaptın Turţiyada? Bän musaafir olarak. Bän musaafir olarak bazınan gittim Turţiyaya, çünkü bazı o benim kardaş, biz bir erdä. Onun kardaşı, onnar bir erdä. Sän dä mi ayledä yaşadın ya da sän mamunnan oturdun? Bän mamunnan oturdum, ama bitki gündä bän gittim bu ayleyä. Nu, orada kaldı bir gecä, bir gecä kaldı Tanyada. Tanıştım. Beendin mi orasını? Beendim. Onnara da selemneri var. Nasıl yollaysın, kameran te var. Yolla, te bri. Ne söleyecän onnara? Seläm. Ne söle? Sizi severiz. Sizi severiz. Sizi severiz. Sölä, musaafir bekleriz. Musaafir bekleriz. Gelin Gagauziyaya. Gelin Gagauziyaya. Gözäl. Gözäl, gözäl tekliflär, gözäl selemnär, gözäl duygular. Çocuklar, tebrik et, kutlêêrım sizi, sizin gözäl yaratmalarınızlan, sizin başarılarınızlan. İnanêrım, ani ileriyä dooru taa da gözäl olacek. Bekleriz. İsteerim birazcık kısadan annadasınız plannarınız için, nereyi taa hazırlanêrsınız gitmää. Annêêrım, ani dinnenmäk zamannarı var, ama pek-pek dinnenämeersiniz, hep bir-bir yanına hazırlanêrsınız, ölä mi, Vova? Ölä. Nereyi hazırlanêrsınız, nereyi gideceniz, ne taa yapaceniz? Biz hazırlanêrız Greţiyaya oynamaa dört oyun. Er gün oynayacez iki oyun. Karşı, kadınca, Ne taa oyunnar? Moldovan oyunnarını sanêrım ki. Hora, hora, polka. Всё, dört oldu. Polka. Bu Yıldızlar oyun kollektivi, ölä mi? Bu Yıldızlar oyun kollektivi. Kollektivi. Hazırlanêrsınız? Hazırlanêrız gitmää Turţiyaya. Oy, Greţiyaya. Turţiyada da beklerlär, Greţiyada gideceniz. İslää, hazır olasınız da kendinizi gözäl gösteräsiniz. Nereyi dä gitmeyäsiniz, sizi herzaman tutsunnar akıllarında. Hepsi insan, kim görer sizi, kim sizinnän tanışêr, kim üürener, kim o gagauzlar. Ölä mi? Ölä. Ne isteerim, isteerim söleyim, tabii ki, şükür, ani geldiniz bizä studiyamıza. Şükür ederim, ani paylaşêrsınız kendi talantınızlan, ani herzaman çıkêrsınız bizim yortularımıza, gelersiniz bizä studiyamıza. Çeşmäküüyünä selemnär. Malilerinize, dädularınıza selemnär. Onnar sizä yardımcı olsunnar herzaman. Ana-boba yardımcı olsun sizä herzaman. Hem dä komandanız da gözäl olsun. Dostlarınıza da, kim sizä herzaman katılêr, kliplarınıza, türkülerinizä hem dä oyunnarınızda. İi başarılar sizä deerim. İi başarılar. İi başarılar. Saa olun. Saa olun. Saa olun. Saygılı seyircilär, programamız yaklaştı kendi sonuna. Deerim sizä, kalın saalıcaklan. Kalın saalıcaklan. Kalın saalıcaklan.